Permisi, mau beli gas. Permisi. Pak, kita cari warung yang lain aja ya. Kayaknya orangnya nggak ada. Ayo ah. Ada. Ada. Baru nongol lu. Dari mana aja? Dari rumah aja, Pur. Nggak kemana-mana. Lu kenapa, Tis? Nggak kenapa-kenapa. Emang kenapa? Halo, assalamualaikum, Pak. Apa? Gas habis. Ya udah atuh, entis pulang sekarang. Balik lagi lu? Iya, Pur. Baru juga nyampe, udah mau balik lagi. Bapak saya mau masak, Pur. Tapi gasnya habis. Kenapa kamu ketawa, Pur? Bapak lu masak beneran apa main masak-masakan? Berangkat. Ya Allah, kalau ngerjain kayak begitu, sampai besok juga kagak kelar pesanan kuenya, Tati. Terus gimana, Mak? Ya yang cepet kerjainnya. Ya Allah, Tat. Kagak kayak gitu juga kali. Ntar kalau tangan lo berdarah kena pisau, malah tambah lama jadinya. Ih, Mak gimana sih? Tati pelan marah, Tati cepet marah. Ini, Pak. Bapak bisa beli sendiri kan? Bisa, tapi beli gasnya di mana, Tis? Bapak dari sini jalan lurus aja terus. Ntar di pertigaan, Bapak belok kanan. Nah, nanti ada tiang listrik kedua sebelah kiri, nanti ada gang, Pak. Bapak masuk aja ke gang, terus jalan sampai ujung. Nah, di ujung itu ada warung-warung. Warung yang ketiga, warung yang jualan gas. Ele, ele, atuh, Tis, mending anter sebentar aja. Ya? Iya, Pak. Ketutup. Berangkat. Berangkat. Bet, kita istirahat dulu ya. Gue capek. Pur, Jono udah datang belum? Kalau menurut lu kelihatannya Jono udah datang apa belum? Lalu tinggal jawab doang, apa susahnya sih? Ya lu tinggal lihat doang, nggak perlu nanya gue. Pak Ojak, bisa pulang langsung tidak? Kenapa sih buru-buru? Beta sudah tidak sabar, ingin ketemu sama Cen Cen. Bahwa beta mau bercerita, baru saja beta mendapatkan pekerjaan. Biar dia punya hati senang. Yaudah. Permisi, mau beli gas. Permisi. Pak, kita cari warung yang lain aja ya. Kayaknya orangnya nggak ada. Ayo ah. Ada. Bet, jangan lupa bilangin saudara lo, lowongan kerja buat gua. Siap kakak. Kasih, Bet. Halo Wulan. Kamu apa kabar? Aku baik-baik aja. Apa? Ada lowongan kerja di marketing perumahan? Ih, aku mau. Ya udah, aku ke rumah kamu sekarang ya. Iya, makasih ya Wulan. Yani, jemput ke rumah sekarang. Ya udah, oke. Gue langsung jalan. Din, lu udah mau berangkat? Iya, Nyak. Jangan pergi dulu. Nyak mau ngomong dulu bentar. Awas kalau lu kabur. Iya, Nyak. Tis, pokoknya kamu tenang aja. Sayur asem, ikan goreng, sambal bawang siap menggoyang lidah kita. Iya, Pak. Ingat nggak? Dulu Bapak pernah bancakan. Siapa yang masak? Itu mah bukannya Bi Inah yang masak, Pak. Iya, tapi kan Bapak yang nyuruh. Ya udah tuh, Pak. Entis ngojek dulu ya. Ya, Assalamualaikum. waalaikumsalam. Berangkat. Berangkat. Pokoknya Nyak kasih lu waktu 1 bulan. Waktu buat apaan, Nyak? Buat mastiin ke Ani. Dia mau kagak kawin sama lu? Tapi, Nyak, Udin. Kalau Ani kagak ngasih kepastian dalam 1 bulan, lu kudu kawin sama Emput. Lu ngerti kagak omongannya? Ngerti, Nyak. Ya udah, jalan sono. Pikirin baik-baik. Iya, Nyak. Ani. Iya, sebentar. Nggak nganterin paket? Enggak, aku mau ke rumah teman. Oh. Ani. Iya. Ineke nelpon lu nggak? Enggak. Emangnya kenapa? Sama, dia juga nggak nelpon gue. Ngapain sih ke rumah temen lu? Mau bikin lamaran.